Luag tus peb xwb. Tuaj tid mas kuv dhab tuaj tid kuv. Tab meeg mas tus tab meeg lug kuv kuv tab meeg. Lug rau tus tim no xwb. Lug tim yig. Koj plab pluag ib xib li tsis tag. Mus ntej, mus ntej kuv. Lug dua tus tim os ko. Lug dua. Yuav ntev dua ntawm ko. Khuv xim mas. Lug dua tag tus no. Lug dua ob tug pem os. Muab kiv tau peb kiv tau xwb pem txawm kiv. Sawv sawv mus kiv lug sawv. Luaj yam li xwb ko, luaj yam li. Tus no ntau lus ntxwv. Mus xwb. Zaj os, zaj os. Txawm thiab mab awm no. Ua cas na? Dab mus ntawd.